Presiden Bangke Tom Sing Ti Naselang tumhelo ingkang suri hinira ingkora kopet kora troksian ili tumpan nang kecari pon dia bangku bang hidung lo lasi nang tum laso logote nidi puthot karcu angdeng sampai aku pon pit po apol padang unang lo General Secretary lo Nasi adun tu kami pohon pak dan kami panti apor pelo. Nang ning kang sam nang ning ki hang pen. Anke nilidak amena teng pen le nud Lura jupon jining hai lasi pichok se kilili doan stami media pot ko pusinim phelo dak kado kabing chitong rapet mihang ni re bamon ko bamon pi sarkadi kang bura lapen rong asar amai rong asar lapen kado kabi dak adoban tipen ke bang na chitong don ke khoi rat kitu apa ni hai ko nang lidak rai tha lapen ke hala Vidya Terang alang like assistant secretary hello assistant secretary kan laso pen ke thom nombor ke thom ke vice president Rajan Singh Pro Jakhong po ni phaing ko na sirket ningkan suri ini rain ko ra pho aningkan pen ke bangji ningkan suri ini ra ing ko ra tro nang letum adak bormanthi ahabar along neletum anim bamun po bamun pi nilip nirep nihang laso a committee atum me ke dopon along nang chitong dun nang letum press media phan aprangsi kardom paji reglo lape nang letum phan akero pipon lo nang litum labangso social media pen an sose nilitum anim sitame kidam tang an sitame nang litum pachi thang pon bom lo lasi ke bang jilang an sitame nang litum an sose he nang pachet thang pipo pusi ning thepar lo lasi nilitum neli central committee arlong chihu anim chun bang hoi pen ningarong lo je nelitum anim sitame nelitum nilip nihang kedo bamun po bamun pi doan atum sitame mithang asai pen chenglok nelitum kaching room nangji lapen mail meeting kedo nai lapen nelitum kosom si kilik pon nangji ma mane pirthe long sai mokha kosom si ki claim pon ki dam pon dun nang jima la so teng pen ki claim ki dam pon pen ki pachun thekapot nili aprangsi nilitum pu nihang nirep bamun po asong atung phan akiro pipon lo athe alang litum jong si kai ke sitame nilitum anim pen danglok nilitum kadu kawe hisorat mate rata phan ahir jumi nang hang pi alang litum ajoini pensi piniar ni nelitum ani malong roi rapet hisorat doan atum sitame mesen klar et pen dolong lo la sining chi thelo ki bang jilang sitame nelitum perthe along non an sose
pirthe asikaprek adhorom malong ani matum long nilitum sitame an so se klar et mi et pen kapaching bar dun je phan si nilitum munthi pon bom klem pon bom dam pon bor I pon bom lo athi nilitum non elitum karbi ani malong jong si chilang dam pulo tangte nilitum hello ni makimi lasi labang so ni kimi pen nilitum lan sitame klem dun theklo paching thur pon theklo nilitum khu kurusar dhon sing hanse alangli ki japon a joine non nilitum hempu alangli non puthot nang cari pon thulo lasi ki bang jilang sitame an so se labang so dhorom ki pachan ponji lapen ki paklar ponji lapen nilitum ni matum ka an su se kaching thur ponji aphan sitame ki klem ki dam bor I pon bom lo lapen non namat nang litum aphan pachini lalo nilitum sitame ko an ma sarkar along ko an ma kirap ki long dunai long dun et elang sitame sarkar atum isi hini nilitum ani ma phan sitame nang lang pon bom lo lasi nang litum han thi hek pen lan si nang pachini dun ik thek chol kardo nelitum neli jongjung make aprang a hisap ke long dun bangke kom hek sitame nun ke nang bat bom lo nelitum aprang ke nelitum kadu kawe nelitum central committee mate tiripi ame yalong nang kele ke kadu kawe pen mane troke pra plian be sitame non ap hi bangke non pinier ni nelitum dak ni hang ni rep abamun ke dam tang bamun po asong alang li than pon lo likep so sidelo likep rai si lo lasi som thak si honi hang na thu bang mate ashram pu si nilitum chipu phula punat ko an mondir tong ba aduan tong kam lo ni labang nilitum aphan alis nang pi pela lala ladak nitum arlong chuhu nihang nere bamon po bamon pi asong deng korahini ki seng pon ani mate resaful tak padupon labang so along nang tong don for exam pherangke atum phanile aprang sikero piglo lase nilitum piniladak kachitong pon kedang sot alam thegela hanlo nilitum kedam tang ningkan surihini rakethom aningkan pansi arlong chuhu nitum bamun committee seng pon lo la ni hang ni rep aha waraphan ase nilitum piningan bang ke ningkan ko rahini arta choklo lase nilitum pini ha lang mili pen den gawang bong dowan hum plikep arat bamun pochi tong pon lo apen garara tum setame nilitum pini bang suri bang pharogothom sose arat ke chitong pon lo apen bamun tum setame bang trokep sose chitong pon lo la resapul long arpu kimi bangke lahan lo netum kado kawe election by election se dopon la hai sela by election ke dopon long ke chengsi abang litum la president sing waipon paprang lo president abang ke litum la ditinong dilaujan kolom timung bamun po phansin litum piponik lo la pen ke vice president abang ke rajan singh kro phansin pek lo la pen ke general secretary bangke tom singh ingti alangli ke hapjan pen alangli sorgari gambura anpas time bamon polo ale pansine tuming vaipon lo lapen ke assistant secretary bangke bida singh terang pansing vaipon lo lapen ke finance secretary mate dihin rimbang bangke dilitum balijan naglen border along sartherong phar bamon po pansin tuming vaipon lo asila bang kre trok bangke members lo la nilitum la pining ningkan suri ni ra ingkora phopen ingkora troksi la ningkan ke thom farman sinitum la so arpu bangeng waipon lo la suri ni ra ingkora troksi la jakhong pu ni phaing kora sirket patna rako pineson resapul thukulipo